C'est une ancienne maison qu'on a héritée de mes parents. Et on fait les galettes ici. Et on a conservé la cheminée pour faire les galettes, comme avant. Et pourquoi c'est important de faire les galettes sur le feu de cheminée, vous? Parce que je les ai toujours mangées comme ça. J'ai vu ma maman faire ça, et puis ma grand-mère, et voilà. Bon, alors pour faire les galettes, j'utilise la louche, le roi, la tournette. Je fais la pâte dans cette bassine, et voilà, c'est la farine de blé noir maintenant. Et du sel. Bon, alors pour faire les galettes, j'ai un trépied. Voilà. Dessus, je mets, j'appelle ça une ferrette, que je pose dessus. Parce que sinon, ça chauffe trop, puis ça brûle la galette. Et le galetier, voilà. Que j'ai toujours utilisé, que ma maman utilisait, et ma grand-mère. Voilà. Et on le pose dessus, comme ça. Voilà. Alors maintenant, je prépare la table pour déposer mes galettes. Et vous mettez quoi dessus? Un drap, tout simplement, un torchon. Alors là, je dépose la clé pour... ou la claille. À quoi? Ou la claille pour déposer mes galettes. Voilà, pour qu'elles s'effument un petit peu. Et je mets un torchon. Voilà. Alors, je mets la farine. Quel type de farine vous utilisez? Sarrasin pur. Sarrasin. Est-ce qu'il y a des différences entre les farines? Un peu, oui. Quelle différence? Il y en a qui est plus... Les galettes sont plus moelleuses, d'autres plus sèches, je trouve. Et comment vous voyez ça en faisant Après, même en faisant la pâte, on sent la pâte qui est beaucoup plus lisse. Voilà, selon les farines. Pour vous, les meilleures farines, c'est lesquelles? Il y a un petit peu de gris dedans, un petit peu de... Voilà. Je trouve qu'elle est plus naturelle. Et là, j'en garde un petit peu sous la main, parce que si je mets trop d'eau, je me rattrape après. Voilà, ensuite je mets du sel. Et comment vous mesurez les quantités? C'est un petit peu comme ça. Voilà. Bon, disons qu'avec 1 kg de farine, je fais à peu près 30 galettes. Bon, je pétris la pâte avec les mains. J'ai toujours fait comme ça. Et votre mère faisait comme ça aussi? Ah oui, j'ai jamais vu autrement. Vous pouvez nous expliquer comment vous avez appris à la faire, la pâte? Comment? En voyant ma mère les faire. Voilà. Faire la pâte. Et ensuite, on avait le droit de faire la dernière galette pour ne pas gaspiller la pâte. Et c'est comme ça qu'on s'est appris. Et puis après, bon, des fois, s'ils allaient travailler dans les champs, bon, pour midi, tu fais des galettes, et voilà, et tu te débrouilles. Et on se débrouillait. Ici, dans cette contrée ici, tout le monde pétrit la pâte. On fait une boule, et on la pétrit un bon moment. Là, j'ai commencé à faire la boule parce que je vois qu'il y a assez d'eau. Au fur et à mesure que je l'éclaircis, je vois si elle est trop épaisse. Il faut surtout pas en mettre de trop. Et il est bien là. Pour la pétrir, c'est pas trop dur. Et là, il faut que je la pétris un bon quart d'heure. Plus elle est pétrie, meilleure. Elles sont moins sèches, elles sont meilleures, plus moelleuses. Il faut qu'elles se tiennent bien, qu'elles se cassent pas trop. Je remets un tout petit peu d'eau, vraiment pas beaucoup. Un demi-verre à peu près. Et je vais pétrir tant que l'eau soit absorbée. Ne pas la noyer. Elle commence bien là. Oui, oui, elle est bien.
Il est bien lisse. Alors, j'ai fini avec le rhum. On la batte encore. Et le roi, faut qu'il soit à peu près lavé. Enfin, faut pas qu'il soit lavé non plus qu'on ne voit plus rien dessus, mais bon, c'est pas mal. Et je vais voir si ça c'est chaud. Je fais couler un tout petit peu de pâte pour voir si c'est cuit. Voilà, c'est bon. Bon, c'est plus difficile, c'est d'accorder le feu. Pas que ça chauffe trop d'un côté. J'ai fait tout au Saint-Doux. Il y a des voisins qui tuent le cochon. Alors on me donne le gras et puis je le cuis. On sent rien qu'à mettre de Saint-Doux si c'est assez chaud. On va essayer d'en parler. Et la difficulté d'étaler, il ne faut pas appuyer, il faut guider le roi sans appuyer dessus, sinon on ramène tout. Bon, c'est un coup à prendre. Après la première, bon, c'est pas assez chaud, ça y est. Et ça, l'instrument que vous utilisez, là, il vient d'où? La tournette. Je sais pas. Moi, je pense que c'était, je sais pas, c'était bien mon père qui l'a fait, hein, parce qu'il faisait beaucoup leur, il faisait tout comme ça. Surtout pas oublier de redresser la plaque, sinon on les décolle pas. Et vous remettez tout le temps? Avant, oui, parce que l'eau revient, l'eau revient à la surface. Voilà, il faut que ça danse un petit peu, vous voyez, se soulève. Et donc, c'est quoi les bulles d'air qu'on voit là? Oui, pour moi, elles sont pas sèches quand c'est comme ça. J'aime bien quand ça fait ça. C'est qu'elle a été bien pétrie. Autrement, quand ça colle, voilà, qu'il n'y a pas ça, elles sont plus sèches. Galette, c'est une fois par semaine. Enfin, avant, c'était une fois par semaine, c'était la tradition, plus ou moins, quoi. Maintenant, c'est un peu plus rarement, c'est pour les événements, quoi. Voilà. Avant, c'était le chez ma grand-mère, dans le temps, c'était tous les vendredis. Ah oui. Tous les vendredis, c'était galette, ouais. Les ribauds et œufs, quoi. Puis, et beurre, bien sûr. Et un bon coup de cidre, quoi. Puis. Et maintenant, avec la nouvelle génération, il faut des complètes. Que je faisais pas avant. avec du jambon. Avec du jambon, du Jambon, fromage. gruyère, tomate. J'en ai mangé une pour goûter une Des compote. jalottes, on Ah a oui. saucisses. Oui, parce que j'ai bien goûté. Ben oui, et c'est pas mon truc, hein. Non. Ça enlève les Ouais. galettes. Mais les galettes, on les mange aussi en réchauffé. Et du coup, j'ai redécouvert le goût de la galette beurre réchauffée avec qui faisait ressortir vraiment le vrai goût des galettes, quoi. Parce qu'en feu de bois, elles cuisent moins vite que sur le gaz, apparemment. Oui. Et je les trouve plus légères. Ah bah oui. Après, c'est Parce que ça, peut-être une impression ça cuit personnelle. plus vite, ben, ça dessèche plus vite aussi, quoi. Oui, en cuisant plus vite, ça les dessèche. Ouais. Le coup de main est très important parce que ça va Ah ben après l'épaisseur, oui. définir l'épaisseur de la galette. Tout à fait, ouais. Puis c'est naturel, quoi. C'est un produit naturel, quoi. De l'eau, de la farine, du sel, de la convivialité, ça peut être que bon.